Muli bwanji konse kumene muli. Pano pakanema wanu wa GBS iyitu ndi program ija ndithu mumayinyadira ija Bible Talk Show. Lero tikhala ndithu tikuona china chake chimene chili chofunikira kwambiri zedi kumbali ya moyo wathu wa uzimu. Ndiye ndikukhulupirira kuti tikhalire limodzi mu program imeneyi kuti timve china chake chimenenso chikhozanso kusintha moyo wathu wa uzimu. Ndi program imeneyi monga mwa masiku onse ndi mzanga Tom Kamanga. Tom Kamanga ndikuwa tuli bwino eti? Yeah, ndili bwino kwambiri abusa. Kaya ine muli bwanji? Ine ndizosachita kufunsa. Tiyamikire. Ndili bwino kwambiri. Kapena ndi koopsa. Yeah, muzikuoneka kuno. Zikuoneka? Zikuoneka kuti muli bwino koopsa. Ndili bwino koopsa. Koopsa. Tadzaso lero pano. Tafika tithokoze Mulungu kuti leronso program ineyi ilipo lero. Yes, makamaka. Ndithu mbale wanga. Si basi ditenge apa tsopano. Iweyo mbale wanga ndilandire. Chibwino. Ife ndithu timakhala okondwa kuti sindika kuti muli pamenepo mukutsatiranso ndithu program ya Bible Talk Show. Monga anenera kalabusa dzina langa Tom Kamanga. Ndipo pa nthawi ino tikupita chitsogolo ndi program yathu. Tangoyamba tikupita chitsogolo. Nde timafuna kuti tisangalaleke pang'ono ndi mayimbidwe kuchokeranso ku gulu limeneli la Good News Lotus Choir. Atipatsira nyimbo imodzi kenako tidzabwerenso ndi zambiri. Tiyeni tisangalale limodzi. Sin, my cross, my shame, rising again, I praise your name. You are my all in all. When I fall down, when I am tired, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I praise your name. You are my all in all.
mayimbidwe ndithu opambana amene kuchokeraso ndithu Good News Lotus Choir. Tikupitirabe ndi programu yathu imene ya Bible Talk Show pano pakanema wanu. Sitikukambanso kanema wina yayi tikukamba kanema pene wa GBS. And pa nthawi ino tikufunanso ndithu yayi tikhale ndi nthawi yomwe timve mawu a Mulungu. Monga mmene tikudziwa kuti nthawi zino Mulungu ndithu tenene nyengo zino Mulungu akuyankhula kudzera ndi mawu ake amene anasiya m'Bible. Ndi chifukwa chake ndikofunikira kwambiri kuti tizikhala anthu okonda kumvetsera mawu a Mulungu. Moteromo ndi mmenenso Mulungu amakhala kutiyankhulira ku nyengo zathu zosiyanasiyana. Ndisanawapatse mpata abusa nkhwazi kuti atipatse mawu a Mulungu a tsiku la lero, ndingofuna tingokumbutsana kuti pakutha pa ulaliki kumenewu tidzabwerenso pamene tidzatsekule malayini athu kuti nonse amene makhani mafunso osiyanasiyana kuza moyo wauzimu baibulo ngakhalenso mauthenga amene timakhaso tipatsirani program ineyi, mukhoza ndithu kufunsa mafunso oterewo. Ndeno pa nthawi ino tiyeni tiyambe kayi tamvetsera mawu a Mulungu kuchokera kwa abusa Fred Nkhwazi. Zikomo kwambiri Tom. Zikomo kwambiri. Leloli mawu a Mulungu akuchokera pa buku la Deuteronomy chapter 9 verse 1 mpaka na verse yake ya 8. Ya Deuteronomy chapter 9 verse yake ya 1 mpaka tu verse yake ya 8. Tiwerenge limodzi pamene pakuti bwanji. Imvani Israeli, muli nkuwoloka Yorodani lero lino kulowa ndi kulandira amitundu akulu ndi amphamvu akuposa inu, midzi yayikulu ndi ya malinga ofikira kuthambo. Anthu akulu ndi atali ana Anaki amene muwadziwa, amene munamva mbiri yawo ndi kuti adzayima ndani pamaso pa ana a Anaki. Potero mudziwe lero lino kuti Yehova Mulungu wanu ndiye amene awoloka pamaso panu ngati moto onyeketsa. Iye adzawawononga, iye adzawagwetsa pamaso panu. Potero mudzawapitikitsa ndi kuwawononga msanga monga Yehova analankhula ndi inu. Musamanena mu mtima mwanu atawapirikitsa pamaso panu Yehova Mulungu wanu ndi kuti, chifukwa cha chilungamo changa Yehova anandilowetsa kudzalandira dziko ili, pakuti Yehova wapirikitsa pamaso panu chifukwa cha zoyipa za mitundu yawa. Simulowa kulandira dziko lawo chifukwa cha chilungamo chanu kapena mtima wanu wowongoka, koma Yehova Mulungu wanu awapirikitsa pamaso panu chifukwa cha zoyipa za mitundu awa, ndi kuti akhazikitse mawu amene Yehova analumbirira makolo anu Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo. Potero mudziwe kuti Yehova Mulungu wanu sakupatsani dziko ili lokoma mulilandire chifukwa cha chilungamo chanu, pakuti inu ndinu mtundu wa anthu opulukira. 7. Kumbukirani musamayiwala kuti mudakwiyitsa Yehova Mulungu wanu muchipululu, kuyambira tsiku limunatuluka mdziko la Igupto kufikira munalowa m'malo muno munapikisana ndi Yehova. Mu Horebu momwe munautsa mkwiyo wa Yehova, ndipo Yehova anakwiya nanu kukuwonongani. Mpaka vesi yake ya 8 tawelenga. Bible ndi buku limene limatipatsa ifeyo chitsogozo cha mmene tikuyenera kuyendera moyo wa uzimu. Ndipo pa moyo wa uzimu sipakufunikira kapena kusowekera ganizo la munthu, komanso palibe dziko limene lili pamwamba pa mawu a Mulungu, komanso palibe chikhalidwe chimene chili pamwamba pa mawu a Mulungu. Ndipo Mulunguyo pa tsiku la chiweruzo sakagwiritsa ntchito maganizo a munthu poweruza dziko, komano akuti mawu okha ndi amene adzayime.
ndiyeno moyo wathu wauzimu ukuyenera kuti ukhale olumikizana ndi zimene mawu a Mulungu akunena, posatengera kuti mawuwo akutsutsana ndi maganizo athu kapena ayi. Ngati mawu a Mulungu akukhala osemphana ndi kaganizidwe kathu, sinde kuti mawuwo asakhale mawu a Mulungu. Mawuwo akhale mmene alilimo, komano maganizo athu akuyenera kuti asiyidwe pambali, asagwiritsidwe ntchito, chifukwa choonadi si maganizo athu koma ndi mawu ake a Mulungu. Leloli pali nkhani imene ikuthwanima, kapena kuti pali nkhani imene ndithu ikubwera ndithu poyera, ikuonekera patali. Nkhani imeneyi ndi kulowa kwa ana a Israeli mu dziko la Kenani. Monga tikudziwa kuti adali mu dziko la Igupto, komanso ana a Israeli ndi mtundu wa anthu umene Mulungu adawusankha, nde adawatsogolera kuchoka mdziko la Kenani, kuchoka mdziko la Igupto, kuwadzeretsa mu chipululu mpaka kukalowa dziko la Kenani. Nde asanalowe dziko la Kenani, Mulungu anafuna kuti awauze chenicheni ana a Israeli. Mulungu anafuna kuti apange zinthu kuti zikhale clear, kutanthauza kuti ana a Israeli pa nthawi imene amalowa dziko la Kenani, iwo ankaganiza zina zake zimene zidali zotsutsana ndi maganizo a Mulungu. Nde Mulungu amafuna awauziretu chilungamo chake, ncholinga chonena kuti zimene iwowo ana a Israeli iwo amaganiza asazione ngati kuti zimene amaganizazo zidali zabwino, komanso amafuna kuti iwowo ataye maganizo amene anali nawo nalandire maganizo a Mulungu. Apapa Mulungu pa vesi yake ya 5, tiyambeka vesi yake ya vesi yake ya 4, Deuteronomy chapter 9 verse 4, akuti musamanena mu mtima mwanu atawapirikitsa pamaso panu Yehova Mulungu wanu, ndi kuti chifukwa cha chilungamo changa Yehova anandilowetsa kulandira dziko ili. Pakuti Yehova wapirikitsa pamaso panu chifukwa cha zoyipa za mitundu awa. Nde Mulungu akwauza kuti musamanene inuyo mu mtima mwanu, kutanthauza kuti iwo ana Israeli amayankhula mu mtima mwawo kuti ifeyo tu kulowa mdziko ilili ndi chifukwa chonena kuti ndife anthu auzimu kwambiri, ndi chifukwa chake chonena kuti ifeyo ndife anthu amene tili omvera Mulungu, ndi chifukwa chake Mulungu akutilowetsa ifeyo mu dziko la Kenanili. Nde Mulungu atamva malingaliro amenewo kwa ana Israeli, anawatsutsiratu pompopompo kuti musamanene mu mtima mwanu kuti chifukwa cha chilungamo chanu ndi chimene chakupangitsani kuti inuyo mulowe dziko linoli la Kenani. Akuti si chifukwa cha chilungamo chanu,
mulungu akuwauza ana Israeli kuti musamakhale ndi mtima umenewu, musamanene kuti chifukwa cha ubwino wanu, chifukwa cha kumvera kwanu, kuti chifukwa chake mukulowa dziko la Kenani. Ayi, mulungu akuletsa zimenezo, kutanthauza kuti pali chifukwa chenicheni chimene chidapangitsa kuti ana Israeli avomerezedwe kuti akalowe dziko la Kenani. Ndiye tamva kale kuti si chifukwa cha chilungamo chawo kapena ubwino wawo kapena kumvera kwawo kapena uzimu wawo kapena zimene zabwino anachita pamaso pa Mulungu. Ayi, Mulungu akuti ayi. Ndiye Mulungu yemweyo akuwauza ana Israeli omwewo momveka bwino ya pa vesi yake ya 6. Deuteronomy chapter 9 verse 6, Mulungu akuyankhula momveka bwino kunena kuti potelo mudziwe kuti Yehova Mulungu wanu sakupatsani dziko ili lokoma mulilandire chifukwa cha chilungamo chanu, pakuti inu ndinu mtundu wa anthu opulukira. Ya Mulungu akupitiriza kunena kuti inuyo ndifuna kuti mudziwe, mudziwe inuyo ana Israeli inu mudziwe Yehova sikuti akukupatsani dziko ilili kuti mulilandire chifukwa cha chilungamo chanu. Aye, inuyo kunena zona zake ndinu mtundu wa anthu opulukira. Mulungu akuwauza ana Israeli kuti ndi mtundu wa anthu opulukira, kutanthauza kuti ngati afika pawaso kuti ndi opulukira ndiye kuti kwawo sizili bwinoyi. Apopo ndiye kuti poyipa pa unkhutukumve achokapo pa level imene achoka. Chichewa chonena kuti opulukira kutanthauza kuti kusamva kwakeko nkonena kuti kukanakhala kuti ndi maphunziro ndiye kuti bwezi kuti ali pa masters. Yehova akuwauza ana Israeli kuti ndi mtundu wa anthu opulukira, ana osamva, nkhutukumve, oyipa, kanene kuti bwanji kuti ziveke bwino. Nde ukuku kunali kuona kwa Mulungu ataona ana Israeli akunena kuti inu ndinu mtundu wa anthu opulukira. Pa vesi yake ya 8, vesi yake ya 7, tatendoneni vesi 7 akuti bwanji pamenepo. Deuteronomy 9 verse 7 akuti kumbukirani musamayiwala kuti munakwiyitsa Yehova Mulungu wanu mchipululu kuyambira tsikuli mudatuluka mdziko la Igupto kufikira munalowa m'malo muno munapikitsana ndi Yehova. Ndiye Mulungu akuwakumbutsa kuti ana inu musayiwale, kumbukirani kuti inuyo tu kuyambira nthawi imene munangotuluka dziko la Igupto munjira mosemu kufikira lero lino inu mwakhala mukunkwiyitsa Mulungu, mwakhala mukuchita kusaweruzika, mwakhala mukuchita kusamvera, mwakhala mukuphwanya malamulo a Mulungu, mwakhala ndithu ndi kukhala moyo wa unkhutukumve, ana oyipa inu. Mulungu amawakumbutsa ana a Israeli. Nde Mulungu yemweyo ngakhale ana Israeli ali opulukira, ali osamva, nkhutukumve, agontha mkutu, ambulung'undu,
ana kuti oyipitsitsa. Mulungu anawalolabe kuti alowe dziko la Kenani, ndi analowadi, koma sikuti adali anthu auzimu ayi. Mulungu iyeyo akuti inu ndi mtundu wa anthu opulukira, komano ngakhale ali ana opulukirawo analowabe mu dziko la Kenani. Ana Israeli amadzimva kuti ifeyo popeza ni mtundu wosankhidwa ndi Mulungu, chifukwa chimene Mulungu anatisankhira anaonapo ubwino mwa ifeyo, ndi ifeyo nchifukwa lero lino tikulowa dziko la Kenani. Ana Israeli iwowo amaona ubwino wawo kuti ndi umene udapangitsa kuti akalowe dziko la Kenani. Ana Israeli amaona kuti chilungamo chawo ndi chimene chinapangitsa kuti akalowe dziko la Kenani. Mkuona kwawo ana Israeli amaona kuti uzimu wawo ndi umene udawapangitsa kuti akapezeke mu dziko la Kenani. Koma Mulungu mmene amaone ana Israeli amaona kuti inu ana inu ndi nkhutukumve, ndinu ana osamva, anthu oyipa, ambulung'undu, anthu opulukira. Nimene Mulungu amaonera. Nde funso nkumati kodi ana Israeli mene akuonera ndi mene Mulungu amaonera zikufanana kapena zikusiyana? Mchachidziwikire zikusiyana. Zikanakhala kuti kuona kwawo kumafanana, sibwezi Mulungu atavutikanso nkuwauza kuti musamanene mu mtima mwanu kuti chifukwa cha chilungamo chanu kapena mtima wanu wongoka ndi umene ukupangitsa kuti mukalowe dziko la Kenani. Pofika na Mulungu kuti ayankhule zimenezozo, adaona kuti ana Israeli iwo mu mtima mwawo amadzimva uzimu kwa basi, amadzimva kuti nchifukwa cha ubwino wawo ndi umene ukuwapangitsa kuti akalowe dziko la Kenani. Ndiye Mulungu anaphwasula zinezo kuti no, si chifukwa cha ubwino wanu kapena chilungamo chanu kapena uzimu wanu, ayi. Eyetu ndifunso nkumati kuti ndi chifukwa chiyani ngakhale ana Israeli anali osamva, anthu ophwanya malamulo, anthu opulukira, oyipa, zikutheka bwanji kuti anthu oterewa akapezeke kuti akukalowabe dziko la Kenani? Pamenepo mpamene tikuyenera kuti tione pa buku la Deuteronomy lomweli chapter 9 verse yake ya 5, Mulungu akutiuza chinsinsi akutiuza chimene chidatsitsa dzaye kuti njovu ithyoke mnyanga. Akutiuza chimene chidapangitsa kuti ana Israeli akapezeke kuti alowadi mu dziko la Kenani. Nditati tiwerengeni verse imene ya 5, Deuteronomy chapter 9 verse yake ya 5, akuti chiyani pamenepa? Simulowa kulandira dziko lawo chifukwa cha chilungamo chanu kapena mtima wanu wongoka, koma Yehova Mulungu wanu awapirikitsa pamaso panu chifukwa cha zoyipa za mitundu awa, ndi kuti akhazikitse mawu amene Yehova adalumbirira makolo anu Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo. Nde Mulungu sana wabisire, sana wanyengelele, sana waende mbali, anangopita chindunji kuti
simukulandira dziko ilili chifukwa cha chilungamo chanu kapena mtima wanu wongoka, koma Yehova akufuna kuti akwaniritse malumbiro ake amene analumbira ndi makolo anu Abrahamu, Yakobo komanso Isaki. Tikudziwa bwino lomwe kunena kuti Mulungu adalonjeza Abrahamu kuti iweyo ndiwe tate wa fuko lambiri, ana ako adzachulukana ngati mchenga wa kunyanja, ngati nyenyezi zamlengalenga, ndipo mudzakhala akapolo dziko la Igupto kwa zaka 430, ndipo nkatero ndzakutulutsani mukalowa dziko la Kenani. Dziko la Kenani ndi limene nakupatsani inuyo. Then nizonena kuti Mulungu adali atalumbira kale, anali atachikhazikitsa kale kuti ana Israeli akuyenera kuti akakhazikike dziko la Kenani. Ndi mawu amene anachokera pakamwa pa Mulungu. Timadziwa tonse kuti mawu amalenga, kutanthauza kuti chimene chidapangitsa kuti ana Israeli akapezeke dziko la Kenani ndi mphamvu ya mawu, ndi lonjezo la Mulungu. Sikudali kuthekera kwa ana Israeli, sikudali ubwino wa ana Israeli, sichinali cholinga cha ana Israeli, komano zidali zochokera mu mphamvu ya mawu. Idali plani ya Mulungu, chinali chikonzero cha Mulungu. Amene adafuna anali Mulungu osati ana Israeli. Kani yake tikutero tu. Ndeno palibe chimene ana Israeli adamuchitirapo Mulungu kunena kuti mwina mwake chimene chidapangitsa kuti ana Israeli akapezeke dziko la Kenani. Palibe chimodzi chomwe. Komano monga tikudziwa kuti zonse zidzatha koma mawu a Mulungu adzayima. Chimene chidawapangitsa kuti akapezeke dziko la Kenani ana Israeli ndi mawu a Mulungu, ndi lonjezo la Mulungu. Monga mene zidalili ndi Abrahamu, iyeyo tu mkazi wake Sara adali woti wakalamba, wafika zaka 90, Abrahamu wafika zaka 100, sakanatha kukhala ndi mwana, adalibe cholozeka kuti ichi chikhoza kunipangitsa kuti nibereke ine, adaliona kuti ali pa zero. Analionena kuti palibe china chake chimene angachiloze kuti ichi chikhoza kupangitsa kuti ine ndibereke. Analionena kuti atheratu, akwangwanuka, amalizika basi. Koma lonjezo la Mulungu lidali pa Abrahamu, mawu a Mulungu adali pa Abrahamu, nde mawuwo ndi amene adapherezera mpaka Abrahamu anakhala ndi mwana Isaac. Nde Abrahamu atakhala ndi mwanayo Isaac, kodi Abrahamu ali nchoti akhoza kudzitamanda kuti achifukwa chakuti nchifukwa ndakhala ndi mwana Isaac? Ayi. Palibe chimene anakachiloza choposera kuloza lonjezo la Mulungu limene lidabala Isaac, si Abrahamu yayi. Nchifukwa kuti manena kuti Isaac ndi mwana wa lonjezo, ndi mwana amene wabadwa osati potengera mphamvu ya munthu, koma ndi mwana amene wabadwa potengera mphamvu ya lonjezo. Ndiye Bible likutiphunzitsa kuti pali anthu amene amadalira lonjezo la Mulungu kuti ndi limene litagwire ntchito, ndiye pali anthu ena amene amadalira mphamvu yawo kuti ndi imene ingakawapulumutse. Anthu awiriwa simungawafananize. Anthu amene amadalira mphamvu zawo zikafika pothera, chiyembekezo chawo so chimathera pomwepo. Koma anthu amene amadalira mphamvu ya lonjezo, achimwene otakhala kuti iwo ndioperewera kandofoka kandotani, koma lonjezo lidzayima ndipo lidzapherezera. Ndiyeno moyo wauzimu
sikugwira mphamvu zathu, kuthekera kwathu, ubwino wathu, kwa Mulungu afuna kuti ife tigwire mphamvu ya lonjezo, mawu a Mulungu. Mawuwa ndi amene atakatiyimirire, mawuwa ndi amene angapangitse kuti ifeyo tikalowe moyo wosatha, osati ubwino wathu yayi. Chifukwa pa dziko lapansi lino kuti Mulungu atiweruze molingana ndi ubwino wathu, inu inu mwatani kodi? Muli zinthu tu m'mitima mwathumu inu. Ndife anthu oyipa kwa basi. Ndife anthu timapemphera inde, timavala majekete monga mmene ndachenera inemu, koma Mulungu akuti amang'ana mu mtimamu muli zoyipa zambirimbiri. Nde Mulungu kuti akati weruze molingana ndi mitima yathu imene ilili, palibe amene angakaumyanthe ufumu wake. Ndi mmodzi yemwe palibe. Sizingatheke. Ndife anthu oyipa kwambiri. Ndi woyipitsitsa. Abusa kumefemesa, timapemphera, timalimbikira, timasala kudya. M'bale wanga, Yehova akunena kuti saona zooneka ndi maso, koma amayang'ana mu mtima. Yehova akationa ifeyo akuona kuti ndife anthu amene tili woyipa, opulukira ngati ana a Israeli, amene sitingapezeke ku dziko la Kenani limene likutanthauza ufumu wakumwamba ndi chilungamo chathu. Ifeyo chilungamo chathu ndi choperewera, sichingakwanitse kuti ifeyo chikatilowetse moyo wosatha, koma Mulungu afuna kuti tidalire lonjezo lake. Mulungu anatilonjeza m'Bible. Mulungu anayankhula mawu. Kodi mawu amene Mulungu anatiyankhula ndi oti chiyani? Mulungu afuna tigwire mawu amenewawa. Ana Israeli iwo sadagwire lonjezo la Mulungu, adagwira ubwino wawo. Chifukwa cha ubwino wanga ndifake ndikulowa m'dziko la Kenani. Chifukwa ndi munthu womvera, ndifake ine ndikulowa nawo dziko la Kenani. Koma Yehova akuti no, si chifukwa cha kumvera kwanu. Inu dziwani kuti kumvera kwanu sikumvera. Ndinu ana oyipa. Ndinu ana oyipa kwambiri. Koma chimene chikukuyilolezani kapena kuti chimene chikukuyenerezani kuti mupezeke m'dziko la Kenani si kumvera kwanu, komano ndi lonjezo limene ndidalonjeza makolo anu Abrahamu, Yakobo komanso Isaac. Ndiye musalingalire za ubwino wanu kuti ndi umene wakupangitsani kuti mpezeke malo ano, no, koma lonjezo. Ndiye lero lino Mulungu afuna kuti ifeso tigwire lonjezo. Mulungu afuna kuti ifeyo tidalire mphamvu ya lonjezo. Monga ana Israeli akalowa dziko la Kenani chifukwa cha mphamvu ya lonjezo, ifeso tikapezeka moyo wosatha osati chifukwa cha ubwino wathu, koma chifukwa cha lonjezo. Mulungu anatipatsa assurance kapena anatipatsa chitsimikizo kuti ifeyo ndife anthu amene timayenera tidzapite ku Gehena. Komano lonjezo linakuti pakuti anakonda dziko lapansi anapereka mwana wake obadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Nkhani yake tu ndi imeneyoyo. Si nkhani ya ntchito kuti ndapangapo chani kuti nkapezeke mu ufumu wakumwamba. No, palibe chimene munthu angapange kuti akapezeke ufumu wakumwamba koposa kungokhulupirira lonjezo kapena kukhulupirira zimene Mulungu akunena kuti Yesu Khristu kubwera kwake kunapangitsa kuti ifeyo tikhale anthu opulumutsidwa. Koma anthu tilikalikiriki kufuna kuti tidzipulumutse. Tili nchiyani ife? Tili nchiyani? Tili ndi uzimu otani kuti ife tikapulumuke? Tilibe uzimu. Komano Mulungu anabweretsa Yesu Khristu
amene adagwira ntchito yonse ya chipulumutso chathu, nde ifeyo ndife anthu amene tikapezeka moyo osatha osati chifukwa cha ubwino wathu, monga amene akunenera pa Aroma chapter 5 verse yake ya Aroma chapter 5 verse yake ya Aroma 5 verse yake ya 19 akuti bwanji pamenepa. Aroma 5 verse 19 akunena kuti olunena kuti pakuti monga ndi kusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, chomwecho ndi kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Hallelujah. Malemba akunena kuti chifukwa cha kumvera kwa munthu mmodzi ambiri adzayesedwa olungama. Munthu mmodzi amene anamverayo ndi Yesu Khristu. Chifukwa Yesu Khristu anamvera, zinapangitsa kuti ife tonse titchedwe anthu olungama pamaso pa Mulungu. Nde si nkhani yomaloza kuti ineyo chifukwa ndimapemphera kwambiri nde ndikhoza kukhala munthu olungama, ine ndimasala kudya kwambiri nde ndikhoza kukhala munthu olungama, ine chifukwa ineyo ndimakwera mapiri kwambiri nde ndikhoza kukhala munthu olungama. Palibe ntchito imene munthu angayionetse pamaso pa Mulungu imene ili yolungama kapena imene ingamulungamitse, koposera kuloza ntchito imene Yesu Khristu adayigwira pa mtanda. Yokhayo idakwana, idatipanga ifeyo khala anthu olungama. Chofunika ife tingokhulupirira kuti ntchito imene Yesu Khristu adayigwira inabweretsa chipulumutso pa moyo wanga. Koma anthu tikumati mbali na Yesu Khristu, koma mbali na iso kachilungamo kanga kayikhalepo, tionjezerepo. Ndekuononga kumeneko kuti anthu ni mwatani kodi, kusokoneza kaya kumeneko. Yesu Khristu adakwana, sipakufunika kuyikaponso msinjiro kapena chinanyeza. Mwazi wa Yesu Khristu udakwana, udatiphimba, udatiyeretsa, ndipo pa mtanda paja Yesu anayankhula mawu nakuti kwatha. Palibenso wina kuti kumanena kuti andipange chiyani ine, nditani ine. Yesu sanatani. Yesu sanamalize ntchitoyo, sadayimalize, adasiyako kenakake. Sanasiyeko yayi. Yesu Khristu adagwira ntchito kwa nthunthu ya chiwombolo chathu. Malemba akutitsimikizira pa Hebrew chapter 10 verse yake ya 10 kunena kuti chiyani. Hebrew chapter 10 verse 10 tolengeka verse imene kenati malize. Hebrew 10 verse 10 kunena kuti bwanji pamenepo. Hebrew 10 verse 10 akuti Hebrew 10 verse 10 akuti ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Sikuti tayeretsedwa chifukwa kuti timapemphera kwambiri, kapena kuti ndife anthu opambana anthu ena, kapena kuti ife ndife auzimu kwambiri, kapena kuti ndife anthu omvera kwambiri, kapena kuti timasunga malamulo kwambiri. Malemba akuti tayeretsedwa chifukwa cha kuperekedwa kwa thupi la Yesu Khristu pa mtanda paja, ndi akunena kuti kamodzi kwatani kodi kwatha. Tanthauza kuti mmene Yesu Khristu anangopereka thupi lake pa mtanda, zidathera pamene paja. Chipulumutso chathu chinamalizikira pompaja, chinakwaniritsidwa. Ife tinati tingogwira ntchito imeneyoyo. Mulungu akutiuza chonchotu, akuti kamodzi kwatha. Ndiyeno nkhani ndikukhulupirira chipulumutso chimene Mulungu anatipatsa ife, osati kuti tiphikenso chipulumutso chathu, kapena kuti tiganizenso chifukwa cha ubwino wanga ndikhoza kukalowa kumwamba. No. Mulungu akuti ndi chifukwa cha kuperekedwa kwa thupi la Yesu Khristu pa mtanda, kumenekoko zimene adapanga Yesu zinatipangitsa ife kukhala anthu olungama.
zinatipangisa ife kukhala anthu oyeretsedwa osati ubwino wathu kapena kupemphera kwathu zimene zingatipangitse no komano chifukwa cha mwazi umene Yesu Khristu adaukhetsa pa mtanda. Ndaona kuti nthawi yadutsapo apa inenso ndipereke mpata kuti kuti ticheze bwinobwino program ine ya Bible Talk Show. Tom, ndakudyera nthawi ine? Iyayi, machita ndithu zofunikira. Zikomo kwambiri. Chifukwa chodera kuti program chofunika kwambiri maomo. Zikomo kwambiri. Ande simulaje nthawi iyayi kumabeti yamikire kuti mwandipatsa mpata kuti tikhoza kuchita zomwe tifuna tichiteze. Inu tapangani zimene tifuna kuchiteza. Tione kuti mmapanga zota. Tipanga ndithu zimene tiyamikire ndithu kwa nonse abere yayi mwakhala mukuenda nafe program ine ya Bible Talk Show pano pakati wanu watsogola wa GPS and nthawi ija yomwe tonse takhala tikudikirira yafika timakhala tikutsekula malaini athu kuti nonse amene muli ndi mafunso siyana mukhoza ndithu kufunsa mafunso anu kukhuzana Bible kaya mauzimu kuti umayenda motani pena pake simutomvetsetsa bwinobwino timapereka ndithu danga lotero nde chomwe mukungoyenera kuchita panopa ndithu takhanga tasinthabe ka system pang'ono pali njira zambiri zomwe tifuna tikhenga patseni mpata inu anthu kuti mukhoza panga utilize njira zambiri zimwe mukhoza kufuna kuperekera mafunso anu apart from kuimba mafoni monga mmene zimakhalira nthawi ndi nthawi kapena kutumiza text message or WhatsApp message tizikhaso tikupanga play ma self video clips inu mukufunsa funso muzijambule self video clip kenako mutitumizira kuma nambala amene ndithu amakhala ali pansi pakati wanuyo mukatumiza kuma nambala osewa 08 kapena 09 ife nditazikhala kuti atifikira mu program ngati imeneyi tizikhala tikuchita ndithu play ma self video clips aja kumva kuti nanunso mafunso lotani ndipo iziyankhidwa instantly after tikapanga play self video clip yano nde pathawi ino mwina poti lero it's our first day kuchita ndithu dongosolo ya ma self video clip mwina ena amene mwakhambutsira program iyi mpaka nthawi ndithu timachita pakati pa tinakhanga kuti tinapumula kumabe yayi nthawi imene taonanso kuti yayi tikufunikirabe kwambiri ayi kodi za ma self zija munasiya ndetu tati yayi sitinasiye mwina ndithu titeso ndithu ngoyamba nde apa tione kuti self video clip yoyambirira kodi amene ndandani amene azikuona ndi McDonald Banda amene afunsa ndithu funso lawo kugwiritsa ntchito njira imene ya self video clip timve funso lawo. Ine langa dzina ndi McDonald Banda kulankhulira Phalombe choyamba ndofuna ndithokoze bamawu amene mwatidalitsa nawo mwatitsitsimutsa nawo kuti zikomo kwambiri koma langa ndi funso ndimafuna ndifunse kuti ine langa dzina ndi McDonald Banda kulankhulira Phalombe choyamba ndofuna ndithokoze bamawu amene mwatidalitsa nawo mwatitsitsimutsa nawo kuti zikomo kwambiri koma langa ndi funso ndimafuna ndifunse kuti munthu akalowe ufumu wakumwamba angapange chani pa dziko lapansi zikomo kwambiri. Ine langa dzina ndi McDonald Banda kulankhulira Yes, zikhanga tulaveka ndithu solo ya McDonald Banda ndikukhulupira kuti yayi ndithu muli pamenepo kutsatiranso funso ndimenelo abusa mwina ndithu mwathandiza amene McDonald Banda. McDonald Banda zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu kuti kodi munthu akalowe kumwamba achite chiyani. Kwambiri monga mmene ndafotokozera mu laliki wa leroli kukalowa moyo osatha ndi ntchito ya Mulungu posaphatikizana ndi kena kalikonse kochokera kwa munthu. Mwa njira ina ndikhoza kunena kuti chipulumutso ndi 100% ntchito ya Mulungu osati ntchito ya munthu. Nde munthu kuti akalowe moyo osatha akuyenera kuti akhulupirire ntchito imene Mulungu adayigwira kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu. Nde
sikuti inuyo mungapange kena kake kuti mukalowe kumwamba, komano zili ngati mwana ku nyumba, palibe chimene angapange kuti mwina mwake mu nyumbamo mpezeke ufa, kapena kuti mabhilo amagetsi alipiridwe, kapena amadzi. Mwana ndi dzakwaye, dzakwaye timati anawo ni masipuna a nyumba. Nde mwana amangolandira zimene makolo ake apanga. Nde Mulungu ngati kholo lathu la uzimu anatipangira kale chipulumutso ifeyo. Mmene timabadwa napeza zonse Mulungu atathana nazo kale. Nde Mulungu afuna ife tingolandira zimene iyeyo Mulunguyo anatipangira kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu, osati zimene ife tikhoza kupanga apo yayi. Mwachidule ndipangeni nene moteromo. Chabuno atiyamikire sabusa for yankho limenelo and tiperekenso ndithu mwayi wafunso lina makamaka luchokera ndithu kwa Mai Maganga. Tiye timve funso lawo. Dzina langa ndine Mai Maganga. Ndimafuna ndifunse funso nazoti kodi anthu akamapemphera nthawi zambiri pemphero kumapeto amanena kuti kuthupi lisiyane koma kuzimu tikhale limodzi. Kodi ndizotheka kuti anthu tingakhale limodzi kuzimu? Funso langa ndi limenelo. Chabwino. Chabwino. Kungoti madziwa anthu ambiri ni madabo kuti mawu amene wawa amagwiritsa ntchito kwambiri pankhani ngati ya mapemphero yet. Amati amuzimu tili limodzi, komano sinamveko wina wake akunena kuti pamene inuyo mukadya lanchi kumene koko ineyo sindikhala kumene koko, komano kuthupi ndikhala kuti ndadya nawo. Kwambiri sizimakhala motero, koma kumbali ya mawu Mulungu yokhaya ambiri amati ati limodzi kuzimu. Ndiyeno ndimafuna kunena kuti akati tili limodzi mu uzimu, pamene tonse tikudya mawu a uzimu mofanana. Ngati wina wake wamva mawu Mulungu amene mawu ndi ake, wina asanene kuti tili limodzi akapemphera nawo tsiku lomalizira aliyense akuyena adzankhe mlandu wake ulendo wake ulendo. Nde ngakhale tasiyana kuthupi koma muzimu tili limodzi, kodi mawuwo amene anakamvekawo iwe udamva nawo? Pokhapokha iweyo wamva nawo mawuwo ndekuti muli limodzi mu uzimu. Koma ngati iweyo anzako amva, iwe sudamve, pamenepo simuli limodzi. Zikoma kwambiri Mai Maganga chifukwa cha funso lanu. Tikupitirabe ndithu ndi mafunso and apa khanga kuti tatsala ndi safe video clip imodzi amene wandithu nda Prince Banda. Tiye nditimvenso funso lawo. Okay, nalanga dzina ndine Prince Banda, ndimakhala ku Lilongwe Weli 23. Zomwe kwambiri abuso thenga ndi timauva. Komano funso langa ndila kuti kodi jahena ilipodi? Koza anthu feri makhala uva mphekesera zosiyana-siyana. Anza bodzi zimenezo jahena kulibe mori. Nene funso langa ndila kuti jahena ilipodi kapena kulibe? Yes, kodi jahena ilipodi? Tikamawerenga Bible, buku la Chivumbulutso, ndikumene akufotokoza mwatsatanetsatane. Kuli nyanja ndithu ya moto kumeneko, ndipo jahena is real kapena kuti ndi zenizeni ndizoona ndithu. Jahena ndithu alipo, oti ifeyo ndithu tikuyenera kuti tinthunthumire, otherwise anthu ambiri mudzakanong'oneza bondo. Ukanong'oneza bondo nkanadziwa ine amwene ndi nthawi yapita basi palibe sobwerera mbuyo. Nde anthu achibwana, anthu amene aloti agwidwa ndi dziwanda, anthu ana Satana njerekezi amadzipepusa zinthuzi kuti jahena kulibe, komano izozo ndi maganizo a anthu. Komanso anthu amene wakunenawo zoti suti adafapo yayi kuti tinene kuti basi afa ndi anakaona kumwambako nkubweranso. Ndi basi kungofuna kuti ifeyo tisakhale serious pa nkhani ya
zauzimu mawu a mulungu ncholinga kuti ifebe tingokhala moyo basi wongokhala basi koma dziwani kuti zonse zimene baibulo linanena zikuchitika ndithu zimene baibulo lidalosera kufikira pano ndithu zonsezo zikuchitika ndendende nde baibulo ilili ndi choonadi ndipo sichikusintha ndipo zachitikadi molingana ndi mawu a mulungu momwenso mmene zikuchitikira masiku ano mukati tione zonse zimene zikuchitika kudzakhala zinkhondo kudzakhala njala zikuchitika ndendende ndi mmene baibulo linanenera nde tisanyengedwe tisanamizidwe kuti yayi gahena kudali kodi maganizo amene ndi anjerekezi nde ino aprince inuyo kumene muliko mumve kuti gahena is real ndipo ngati simukusamala mudzapezeka kuti mukunong'oneza bondo koma nthawi zakhala kuti yadutsapo palibenso mwayi wina zikoma kwambiri chabwino abusa tili pa funso lomwelo la Prince Banda yokhudzana ndi gahena mwina ndimafuna kuti nchitereponso mwayi pamenepa ndifunso lina lomwe anthu ena makonda kufunsanso kutinda kuti kodi tsopano munthu akafa mzimu wake umapita kumwamba laitawe kodi umalowera kuti buku la Mulaliki chapter 12 verse yake ya 7 akunena kuti munthu akafa thupi lake limabwerera kumene lidachokera ku nthaka pamene mzimu wake wa munthu umabwerera kwa Mulungu kumene udachokera malemba akutero nangano lipenga kazalira amana kuti anthu azachoka m'manda ena akayana mizidwe akayani ndi nsato nsato izawalavula ayi kuma tsiku la kumapeto kudzakhala sidzakhaso ni matupi awawa chabwino tidzakhala ni matupi atsopano osati matupi azilakolako ngati awa ayayi chabwino matupi onena kuti sadzakalamba achisavundi nde akunena kuti anthu amene adzakhale kuti tili moyobe Yesu akadzabwera tikakhala tili moyobe padzakhala mkwatulo oti mkwatulo ujawu ukubwera ndithu nde chifukwa Yesu Khristu ndi mzimu nde kuti anthu amene ni mzimu woyera ifeyo tikwena tidzakwatulidwe ndizichamu zamva kuti anthu asowa chabwino eyetu komanso anthu amene oti akakhala kuti anthu amene anati monga mudziwa tikati kufa timatanda kwa Mulungu kulibeko za imfa chabwino akati kufa ndikulekana pakati pa thupi ndi mzimu nde kuti kumene koko kumatchedwa kufa nde anthu amene akati adzadzukanso tanzo kuti adzakhala kuti tsopano matupi awo atsopano abwera nde kuti mzimu wawo uja amene udapita kwa Mulungu uja wapatsidwa thupi latsopano ndeno tsopano azatani kodi adzakhala ndi moyo chabwino ndithu tumbale wangu yayi apo ndithu ndamvetsetsa ande tiyamikire chifukwa cha mayankho onse amene mwatipatsa program ineyi and ndikhulupiriranso kunena kuti nosapete mwafunsanso ndithu mafunso anu mtsiku la lero tikukambanya Prince Banda McDonald Banda Mai Maganga nonse ndithu yayi mwayankhidwa ndinunso osangalala inunso amene munali pamenepo mwina nkumadabwa kuti kodi zikukhala bwanji kodi inenso ndikufuna ntafunsafunso mukhoza kutero ndithu anytime any day mukhoza kupanga self video clip muonetsetse kuti mukamapanga record self video clip yanu phone yanu muigwire mwachonchi ndithu musaigwire mwakhangati mulitali chonchi iyayi kumano muligwire ndithu mwakhangati mwachonchi mukaigwira mwachonchi ndekuti video clip imeneyo ituluka bwino moyenerera kuti tizathenso kuyisewera program ngati imeneyi inu muzaoneka pamenepo mukufunsafunso lanu lomwe mukuona kuti limakhanga kuti limakusowetsani mayankho kapena limakubwereketsani mutu lokhuzana baibulo kapena lokhuzana chilengedwe cha Mulungu ngakhalenso uthenga omwe umakhalanso kuperekedwa mprogram imeneyi and tafika pamapeto pa zonse ndiyamikire kuti tayendera limodzi kuma mongokumbutsana program imeneyi imapangidwa ndithu sponsor kwa imathandizidwa ndi mpingo umene wa Good News Mission likulu lake ndithu mzinda wa Lilongwe ku area 17 ku Seri kwa Kamuzu Institute for Sports koma makalo tsekula nthawi iliyonse mukhoza kufika ndithu kuti ayi muzakhala mwina ndimufuna
spiritual counseling kapena funa zadziwa zambiri za mpingo umenewu komanso makhani mapemphero apa la mulungu kuyambira nthawi imene ya 10 o'clock kumakafika ndithu 12 koloko masana. Komano kufika pa nthawi ino ine Tom Kamanga iyayi ndafika pamapeto pa zonse ndiyamike tinenda limodzi. Abusa Nkhwazi mukhoza yankhula mawanu omaliza amene mukhoza tseka nawonso program. Ine kwanga ndikuthokoza kwambiri kwa nonse amene ndinali limodzi mpulogalamu imene ya Bible Talk Show. Ndikukhulupirira kuti mwadalitsika kwambiri ndi mawu a Mulungu. Ine ndingoti Mulungu apitirize kukudalitsani. Zikomo kwambiri.